Selamat betemu baru kitai dalam gempuru sampi hari tiga ari Christ Baptist Church Kuching. Ngelalu ke semua penatai kitai mai ke gereja tu tauka nengah online. Lalu sebedau kita nerus ke pengawa kitai ke besampi baka ke malam tu. Aku percaya dua tiga iku kita begempuru Tuhan bisi ba tengah-tengah kitai ngereja pengawa ti besai ti enda kala disadang kitai ti ke enda kala dipeda kitai. Tuhan nya Tuhan ti chukup iya besai. Lalu kena ngepunka pengawa kitai malam tu, aku mai kitai besampi au nyendiaka ati kitai nyambut lalu nerima jaku ti datai ari Tuhan. Aram kitai semua besampi. Haleluya. Allah Taala Apai kami di serega, terima kasih baka ke malam tu sekali agi kami datai ngagai Nuan. Nyembah Nuan, muji Nuan, ngemesaika nama Nuan. Kami nemu kami bisi ditu baka ke malam tu ketegal pengasih Nuan, ketegal pengerindu Nuan, ketegal Tuhan ti ngepunka pengawa ti manas lalu Iya deka neruska iya sampai pengawa Nuan nya tembu begenap iku kami. Tuhan terima kasih ari pun sampai ke ujung pengawa kami baka ke malam tu besampi ngagai Nuan. Nuan bisi enggau kami, Nuan bejaku enggau kami. Iban nengah sampi kami Tuhan, Nuan ngereja pengawa ti besai, ngereja pengawa ajih, ngereja pengawa ti enda kala oh Tuhan disadar kami laban Allah Taala kami Allah Taala ti chukup iya besai. Terima kasih Tuhan. Bungkur ba palut kami enggau darah Nuan. Terima kasih Apai. Kami percaya sampi kami orang ti lurus besai kuasa. Haleluya. Semua kami orang ti lurus ba buah Nuan. Terima kasih Apai. Kami nyendiaka ati kami nyembah Nuan. Muji Nuan. Ngemesaika nama Nuan siku aja. Dalam nama Jesus. Dalam nama Jesus kita semua kita besampi. Amen. Aram kita nyembah ya. Haleluya. Yes, haleluya. Besar mulia kasihmu Kau korbankan hidupmu Curahkan darahmu Sebagai ganti dosaku Kau berikan harapan Di dalam kesesakan Aku lah perbuatanmu Yesus Tuhan penebusku Karena kasihmu yang selamatkanku Menyucikan dan menebus hidupku Ku naikkan syukur buat pengorbananmu Maha mulia dan terindah kau Yesus Sing besar besar mulia kasihmu Kau korbankan hidupmu Curahkan darahmu Sebagai ganti dosaku Bising besar mulia Besar mulia kasihmu Kau korbankan hidupmu Curahkan Thank you, Jesus. Oh, thank you, Jesus. Ku naikkan syukur buat pengorbananmu maha mulia dan terindah kau. Ku naikkan syukur buat pengorbananmu maha mulia dan terindah kau, karena karena kasihmu yang selamatkanku, menyucikan dan menebus hidupku. Ku naikkan syukur buat pengorbananmu maha mulia dan terindah kau, Yesus. We give you thanks, kami naikkan syukur. Kami memaruhkan diri, memaruhkan diri. Dan naikkan syukur kami. Oh, naikkan syukur kami. What you have done, we bring you praise. And we thank you, we thank you, we thank you. And we remember kami ingat pengorbananmu, pengorbananmu. Amat besar buat Tuhan. Pengorbananmu memberiku pengharapan. Ku naikkan syukurku. Buat pengorbananmu. Karena kasihmu yang selamatkanku, menyucikan dan menebus hidupku. Ku naikkan syukur buat pengorbananmu. kasihmu Yang selamatkanku Menyucikan dan menebus hidupku Ku naikkan syukur Buat pengorbananmu Maha mulia Tak terindah kau Yesus. Oh, Jesus dalam nama Tuhan ku bersuka. Jesus dalam nama Tuhan ku bersuka. Jesus dalam nama Tuhan ku bersuka. Kami ngaku Tuhan Amen. Jesus, Jesus dalam nama Tuhan ku bersuka. Jesus dalam nama Tuhan ku bersuka. Jesus, Jesus dalam nama Tuhan ku bersuka. Ku ngaku Tuhan Tuhan Jesus dalam nama Tuhan Jesus dalam nama Tuhan ku bersuka. Amen. Jesus dalam nama Tuhan ku bersuka. Jesus dalam nama Tuhan ku bersuka. Ku ngaku, ku ngaku Tuhan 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 Kristus Tuhan Raja Penuhkan aku kau Roh Tuhan Ku kuasa Tuhan Kristus Tuhan Kristus Tuhan Raja Penuhkan aku kau Roh Tuhan Ku kuasa Amen. Tuhan Kristus Tuhan Kristus Kristus, Kristus tidak menyelamatkan kami Tuhan Kristus, Kristus, Kristus Jesus me Kristus, Jesus me Tuhan me Kristus Tuhan udah nyelamat ke kami Tuhan udah nyelamat ke kami. Udah nyelamat ke kami Nya kebuah kami besugang Besugang ba mua Nuan Nya kebuah kami besugang Besugang ba mua Nuan Ba mua Tuhan Ngaku Nuan Tuhan Ngaku Nuan Ngaku Nuan Nuan Kristus Nya kebuah kami besugang ba mua Nuan Nuan meh Nuan meh Kristus Nuan meh Kristus Tuhan meh Kristus Jesus dalam nama Tuhan Jesus dalam nama Tuhan Ku bersugang Yes, Jesus. Jesus dalam nama Tuhan Ku bersugang Jesus dalam nama Tuhan Eh, ku bersugang Ku ngaku Tuhan Tuhan Jesus dalam nama Tuhan Dalam nama Tuhan ku bersugang Jesus dalam nama ku bersugang. Oh Jesus dalam nama Tuhan ku bersugang Ku ngaku Tuhan Tuhan Ku ngaku Tuhan Kristus Ku ngaku Tuhan Kristus Ku ngaku Tuhan Kristus Ku ngaku Tuhan Kristus Ku ngaku Ku ngaku Tuhan Kristus Kami besampi awak ke Sarawak Ngaku Tuhan Kristus Menua tu ngaku Tuhan Kristus Menua tu ngaku Tuhan Kristus Sarawak ngaku Tuhan Kristus Amin. Ku ngaku Tuhan Kristus. Sarawak pun Tuhan, Sarawak pun Tuhan. Kristus Raja. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Amen, Jesus. Kita baca Mazmur 18 ayat 46 dengan 48 begitu. Mazmur 18 ayat 46 dengan 48. Tuhan yang hidup, puji meh ya ke nyaga aku. Tusui pemesai Allah Ta'ala ti ngelepas ke aku. Yang ngasuh aku menang ngelaban musuh aku. Yang ngalah ke semua bangsa ti dipegai aku. Lalu ngelepas ke aku ari bala musuh aku. Oh Tuhan, Nuan udah ngasuh aku menang. Ngelaban musuh aku. Lalu nyaga aku ari orang ti mangah. Tuhan kita yang hidup. Ya. Lalu nya alai malam tu laban ya Allah Taala kita ti hidup. Lebuh kita besampi ngagai ya. Ya kita meda campur tangan Tuhan dalam semua utai ke disebut kita. Semua utai ke dibaik kita. Lalu Tuhan bersemaya yang ngelepas ke kita ari semua munsuh kitai. Haleluya! Sapa munsuh kitai? Mungkin nya penyakit, mungkin nya utai ti berat dema nuan, mungkin nya pergumulan nuan, tauka utai ti dibai nuan dalam sampi baka ke malam tu. Menyadi dalam Tuhan, aram kitai mai nya ngagai Tuhan laban Tuhan nya endang idup lalu Iya ngelepaska kitai ari semua munsuh kitai. Haleluya! Haleluya! Aku ka besampi ka sekeda bala ti bisi nulis nama minta sampi baka ke malam tu. Besampi ka Evangeline Elisa. Besampi ka indai iya Santa anak Sabang. Tuhan kan besampi ka Santa anak Sabang. Indai Evangeline Elisa. Nuan ngerai ke iya ari semua penyakit. Nuan nyuman ke iya. Nuan ngasuh iya kering, ngasuh iya kuat. Lalu iya dipulihkan, iya digerai ulih darah Jesus iya udah digerai. Ulih darah Jesus iya udah disuman ka ari semua penyakit. Kami besampi mega ngagai Galuh Tuhan, Sister Galuh ti sakit punggung, dalam nama Jesus punggung iya digerai ka Tuhan. Dalam nama Jesus punggung iya digerai ke malam tu. Terima kasih nama Jesus nama atas segala nama. Tuhan atas segala Tuhan. Ti ngelepas lalu meri pemenang ngelaban semua munsuh. Terima kasih Tuhan. Oh terima kasih kami besampi ngagai bala ti ba ulu sungai ba rumah panjai. Dini dini endur line ti enda manas malam tu awak ke sida ulih meda line internet manas lalu kami bulih besampi besama-sama enggau pejal bala menyadi kami ti bukai. Dini dini endur sida ya Tuhan. Yes, haleluya. Kami besampi mega ngagai Corina Ngumbang Nerina. Oh Tuhan. Awak kita gerai ke ari sakit Tuhan. Ia ba hospital. Lalu ia dipulihkan. Ia amat-amat digerai. Nama Jesus nya pengerai. Nama Jesus nya pemenang. Nama Jesus nya nyuman ke semua penyakit. Semua pemedis. Nama Jesus nya tutur ti pemadu landik. Nyuman ke semua penyakit baka ke malam tu. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Terima kasih kami besampi ke Oh Tiffany Ibarikan. Wak ke mega tegerai ke ari semua mayuh orang sakit malam tu Tuhan sida nerima pengerai. Malam tu sida iya nyambut pengerai ari semua sampi sida iya. Dalam nama Jesus. Dalam nama Jesus kami besampi ke anak kami Ezra mega iya ke demam panas, iya ke batuk, iya ke lemi tulang dalam nama Jesus tenaga iya dipulihkan. Oh Tuhan dalam nama Jesus aku besampi, aku benabi pengerai datai mega ngagai anak tu. Dalam nama Jesus, dalam nama Jesus. Haleluya darah Tuhan udah nuchi, darah Tuhan udah nebus, darah Tuhan Jesus udah nyumanka. Ulih abi telih nuan Tuhan semua penyakit degeraika. Oh dalam nama Jesus. Sekeda bala anak kami tu udah peresa SPM. Kami besampika pemutus peresa sida ke dudi hari ila. Lak ke sida iya bulih pemutus peresa ti manas kena mulia ke nama Tuhan, kena ngemesai ke nama nuan. Tuhan ti idup, Tuhan ti bekuasa, Tuhan ti bemulia. Kami besampi malam tu mayuh bala ti mai mak ti berat Tuhan. Dalam nama Jesus jaku nuan datai ngagai aku sida ti ma mak ti berat. Aku deka ngelempung Jesus nuan deka ngelempung deka meringankan semua mak ti berat Tuhan. Semua tubuh ti lelak, semua runding ti lelak, semua runding ti oh charut, semua penakut, semua pengirau lebuh kami datai ngagai Tuhan. Kami amat-amat belelak. We have a good rest Tuhan dalam nuan. Kami amat-amat dipulihkan. Terima kasih ya Tuhan. Oh pengerai datai. Pemulihan datai. Oh semua penyakit digerai ke oleh nama Jesus. Haleluya. Kami nak nemu nama penyakit malam menyadi kami. Pedih pala Tuhan. Oh penyakit kubit Tuhan. Digerai ke dalam nama Jesus. Dalam nama Jesus. Jesus mati ba kayu regang. Angkat ba hari ketiga. Oh ngalah ke semua penyakit. Haleluya. Terima kasih Apai. Oh haleluya. Terima kasih. Oh ya salam. Kami besampi ke Alia Natasha. Tuhan awak ke digerai ke mega. Ia disumanka. Ia ngambi peresa lalu ia disikap enggau penemu ti datai ari nuan. Tuhan semua anak kami enda terkecuali nyambut sam jawapan bagi sampi sida malam tu. Jesus, semua iya ti lama udah besampi. Oh ti agi nganti sampi saut sampi sida iya. Malam tu Tuhan, nuan bejaku lalu nuan nyaut sampi sida iya. Haleluya. Enda kala laun Tuhan mai saut sampi kami. Tuhan tidak pernah terlambat menjawab jawapan, memberi jawapan bagi doa doa kami. Tuhan terima kasih. Tuhan menjawapan bagi doa kami. Yesus jawapan bagi doa kami. Terima kasih. Puji, basa, mulia, semina ngagai Nuan siku aja. Tuhan kami nemu. Haleluya. Nuan cukup manas. Haleluya. Ngagai kita ti meda online. Tulis ke sampi sida ya. Bisi tim bala gereja. Dia terus besampi ke kita. Kelimpah hari aku tu besampi ke kita. Haleluya. Kita terus muji nyembah Tuhan. Harap kita terus datai nyembah ya. Haleluya. Ku bersugang tinggi ke Tuhan Jesus dimuliakan kena ke semua hidupku aku diempu ku bersugang ku bersugang tinggi ke Tuhan Jesus dimuliakan kena ke semua hidupku aku diempu baditu baditu dia tu ditinggikan baditu dia tu dimuliakan Tuhan serga bumi diberi penghidup lama aku diempu baditu dia tu baditu dia tu dimuliakan baditu dia tu dimuliakan Tuhan serga bumi diberi penghidup lama ya ku diempu Ku bersugang tinggi ke Tuhan Jesus dimuliakan kena ke semua hidupku aku diempu aku bersugang ku bersugang tinggi ke Tuhan Jesus dimuliakan kena ke semua hidupku aku diempu Let's declare this. Baditu dia tu ditinggikan Baditu dia tu dimuliakan Tuhan serga bumi diberi penghidup lama ya ku diempu Baditu baditu dia tu ditinggikan baditu dia tu dimuliakan Tuhan serga bumi diberi penghidup lama ya ku diempu. serga Tuhan serga bumi ti meri pengidup belama iya ku diempu Belama iya Sarawak diempu Belama iya Malaysia diempu Belama iya dunia tu diempu. Haleluya. Kitai nemu kitai tunang udah diempu Tuhan. Laban Iya ti Allah Taala kitai, Iya ti Tuhan kitai. Kitai nemu mega Tuhan tu ngelengkaka kitai lalu enda nejuka kitai lebuh maya kitai bepalik ngagai Iya, lebuh maya kitai beserah ngagai Iya. Nya meh Tuhan kitai, Tuhan ti idup, Tuhan ti mula kelia, diatu enggau selama-lama iya. Kitai nemu menua diatu nya menua kitai di Malaysia nadai mega dikecuali ke ari nempuh semua utai ti cabaran dalam pengidup tetiap rayat di menua tu. Nya alai sampi kitai indah diatu kitai senyerah ke menua kitai baik di di menua Malaysia di Sarawak tu enggau jari Allah Taala. Awak Tuhan meh techampur tangan, Tuhan ti bechampur ke semua utai nya. Awak ka Semua pentadbiran di menua kitai tu, pentadbiran ti datai ari sida ti tinggi-tinggi baik ari sida agung, Perdana Menteri enggau bala kabinet-kabinet menteri, agai sesetiap sitak menua, kitai nyerahka nya ba jari Allah Taala, awakka kitai ti diau di menua tu ngasaika pengelikun, ngasaika pemaik, ngasaika pemanah Tuhan bisi enggau kitai. Awakka lawak pengidup kitai ditu lalu segi ekonomi kitai mega deka dilancharka, deka dikemanahka. Awakka mega kitai meda bala nembiak ti besekula, sida ti bisi bepelajar, sida ti bisi bepenemu nya bulih kereja nadai nyadika penganggur, nadai ngeji penusah. Awakka sosial kitai, sosial ari segi pengidup nadai nyadi di menua kitai tu. Lalu kitai tu aman laban semua orang, laban rayat Malaysia ngasaika pengidup sida diberekat. Nya meh sampi kitai awakka pentadbiran menua kitai sida ti ngaduka menua kitai tu ngereja pengawa nitihka nuan Allah Taala kami, nuan ngajar nuan bejaku enggau sida awakka sida tu ti nyemaka sida nya bisi ka ngelimpangka diri ka ngambi untung ka ngambi nitihka peneka dagin sida. Sampi kami Tuhan dua kena bejaku betelai enggau sida. Awakka kami tu bempu ke menua Malaysia ti aman. Nya alai apai ke menyerahka pemegaka malam tu jari Tuhan ti bekereja, jari Tuhan ti lu ti enda pandak ngereja di menua kami indah ukai naka di Malaysia ditu aja ukai naka di Sarawak aja seluruh menua awakka pemanah enggau pengelikun Tuhan bisi enggau kami ti arap bisi enggau kami ti betuai Bisi enggau kami ti ngangauka nama Tuhan, nya mesampi kami Tuhan. Jari Nuan, jari Nuan ti megai. Terima kasih Tuhan, kami ngelaluka Nuan ukai naka ke malam tu, tang selama-lama iya kami nanggi Nuan, kami dempu Nuan Tuhan. Kami ngelempai menggai Nuan. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Haleluya. Hallelujah Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah Jesus. Kita maca Mazmur 20 ayat 1 ngagai ayat 5 munyi tu. Awak ke Tuhan nyaut nuan lebuh nuan dituntung penusah. Awak ke Allah Taala Jakop nyaga nuan. Awakka ngirumka tulung Iya ari rumah sembiang Iya, lalu nyaup nuan ari Bukit Sion. Awakka iya nerima piring nuan lalu gaga ati ke semua piring tunu nuan. Ayat 4. Awakka iya meri ngagai nuan utai ti dikinginka nuan lalu ngasuh semua pelan nuan mujur megang. Nya baru kami deka manjung gaga ati ke pemenang nuan lalu muji Allah Taala kitai kena ngerami pemenang nuan. Ya, Allah Taala Jakop bejaku pasal Allah Taala ti besai kuasa, Allah Taala Israel. Lebuh kitai ngangauka Iya, Iya besedia nyaut kitai. Haleluya. Haleluya. Jesus. Arap kita terus nyembah ya. Haleluya. Dia kita deka besampi ke semua. Arap kita terus nyembah ya. Haleluya. Suga tinggi keluar Jesus dimuliakan kena kena ke semua hidupku aku diempu ku bersuka ku bersuka tinggi keluar Jesus dimuliakan kena semua hidupku aku diempu baditu baditu diatu ditinggikan baditu diatu dimuliakan Tuhan surga bumi diberi penghidup lamanya ku diempu baditu baditu diatu ditinggikan baditu diatu dimuliakan Tuhan surga bumi diberi penghidup lamanya ku diempu ku ku nyembah Tuhan bukai sembilan siku aja Nuan dikerindu aku Pengasih amat besar Ngagai nuan Aku mai gereja enggau pelayanan. Lagi ku besampi ke bala ti udah nulis sampi. Semua gereja ba menua Malaysia, menua Sarawak, lalu pia mega semua pelayanan. Yes, dini-dini kitai ke mela. Hallelujah Jesus. Tuhan kami besampi ke semua gereja ba menua Malaysia, semua denominasi. Awakka gereja begempung nyadi siti tubuh ti kering, ti kuat, Tuhan. Lalu semua bala pastor, ketuai-ketuai gereja, pelayan-pelayan Tuhan, oh dini-dini endur sida iya mela. Kami besampi dalam nama Jesus, pelayanan sida diberekatka Nuan. Tuhan nyadika pepun semua utai. Tuhan nyadika pemun semua utai. Oh Tuhan, Nuan meh batu penjuru. Oh tiang tengah gereja. Ngagai genap iku gereja ti arap, genap iku orang ti arapka Nuan. Kami besampi semua denominasi gereja ba menua Malaysia, ba menua Sarawak tu ngagai jari Nuan. Berkat Tuhan tanggam gereja tu enggau pengerindu Nuan. Tanggam gereja iya nya kami empu ti nyadi gereja Nuan nya enggau pengasih Nuan. Lalu kami begempung, besaup, oh betulung pangan diri ngereja pengawa Nuan ba dunya tu. Jesus terima kasih. Kami besampi ke semua pelayanan lebih agi pelayanan ba CBC. Oh Tuhan, pelayanan tim puji enggau sembah, pelayanan oh bala anak mit, Sunday oh sekula minggu, ambassador, oh pelayanan bala oh Tuhan indai, oh bala oh Tuhan wanita. Lalu pia enggau pelayanan-pelayanan bukai kami serang angkat ngagai jari Nuan. Oh Tuhan, Nuan di tengah. Nuan ngepun ke semua tu lalu Nuan deka ngemansang ke ngasuh iya manas agi, ngasuh iya betumbuh, ngasuh iya ngerembai lalu semua komiti ti megai semua pelayanan tu ditegu diri Nuan enggau Roh Kudus Nuan lalu sida iya enda mantul tang mansang terus maju terus laban Nuan meri sida semangat, Nuan meri sida iya kekuatan, Nuan meri sida iya penemu, Nuan meri sida iya pengelandik ti datai ari Nuan empu. Tuhan terima kasih. Kami besampi semua penginjil-penginjil, semua missionary, semua orang ti nginjil enggau ngagai rumah panjai ulu sungai ba negeri dini-dini endur. Tuhan, sikap sida iya enggau penemu, sikap sida iya enggau jaku ti datai ari Nuan, sikap sida iya enggau semua utai ke diguna sida iya kena ngerembaika pengawa Nuan. Haleluya. Tuhan terima kasih. Anjung teman, anjung sahabat, oh anjung kawan ngagai sida lak sida nak ngasai ke diri. Terima kasih Apai. Puji ke nama Nuan. Haleluya. Puji ke nama Nuan. Haleluya. Yes, haleluya. Ya, haleluya. Kita terus nyembah Tuhan. We worship you, we worship you. We worship you, we worship you, we worship you. We worship Tuhan you. baka ke lagu ti dipelagu kami tadi Tuhan awak kena nadai Tuhan bukai mina Jesus siku aja lalu awak ke tu nyadi ke lagu ti di, dipelagu generasi kami ke biak Tuhan ngau lagu ti dipelagu bansa kami di Sarawak di Malaysia Tuhan that there is no other God nadai Tuhan bukai mina Jesus siku aja nadai Tuhan bukai mina Jesus siku aja nadai Allah bukai mina Jesus siku aja lalu awak ke semua orang datai semua semua dilah ngaku semua patung bersugang maya nama Jesus disebut awak ke Tuhan awak ke revival nuan nyadi ba menua kami Tuhan awak ke kami this wave of holiness Lord come upon us Lord that, that there is a wave of awareness. awareness of you Tuhan awakka kami semua ngelala nuan ngelala hadirat nuan lalu awakka harvest ti pemadu besai ti ti, ti bedau kala dipeda dunia tu nyadi ba Malaysia bepun ba Sarawak Tuhan awakka kam um, this nama ya harvest ti pemadu besai tu nyadi lalu dalam musim tu maya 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 kami ngiga Tuhan awak ke nuan baik kami semak ge ngau nuan indah bala bala menya di bala bala kaban belayan ti bedau ngelala nuan awak ke nuan datai dalam mimpi sida ya maya sida berpuasa awak sida awak ke nuan um, ya namanya mantai ke uh, hadirat nuan dalam dalam ibadah sida ya Nadai Allah bukai minat Jesus siku aja. Nadai petara bukai minat Jesus siku aja. Nadai Tuhan bukai minat Jesus siku aja. Ku nyembah Tuhan bukai Semina nuan siku aja. Nuan dikerindu aku. Mazmur 20 nya tadi ayat 5. Ya. Kita macha Mazmur 20 ayat 5 ti baru. Nya baru kami deka manjung gaga ati ke pemenang nuan lalu muji Allah Taala kitai. Kami kena ngerami pemenang iya. Kitai gaga ati laban Tuhan udah ber Nya baru kami deka manjung gaga ati ke pemenang nuan Tuhan lalu muji Allah Taala kitai kena ngerami pemenang nuan. Awakka Tuhan nyaut semua peminta nuan. Haleluya. Tuhan nyaut semua peminta kitai. Aku ka besampi ke sekeda kitai ti bisi nulis leka sampi ditu. Kitai besampi ka Uzel. Tuhan ke kena vaksin pegila. Tawak ke Tuhan meri anak tu pengering lalu vaksin ke disambut iya ke terima nya manah ke guna tubuh iya mega Tuhan. Haleluya. Oh kami besampi ke anak kami Dio mujah Tuhan. Anak iya ke besekula mereka masuk Unimas ila besampi terima kasih ke berkat Tuhan ngagai keluarga tu. Kami besampi awakka anak tu diberkat nuan diguna nuan kena mesai ngerembai ke perintah nuan. Dini-dini nuan nganjung anak tu Tuhan besekula. Dia iya deka nyadi saksi nuan. Iya deka diberkat ke nuan lalu semua sida sebilik iya. Oh Tuhan deka nyadi berkat ti besai ba sida sebilik ba gereja ba menua enggau bansa. Angkat ka anak tu nyadika berekat nuan ti besai. Oh ya haleluya. Kami besampi. Oh ya Tuhan ngagai oh anak menyadi kami Seluma Janting. Besampi ke sida sebilik ya Tuhan. Oh besampi ke Tiffany enggau Ibi. Ika masuk hospital baru ba Serikai. Dalam nama Jesus Tuhan mega enggau anak tu. Enggau sida iya, lalu ngerai ke dutur ti merawat diberi nuan penemu, lalu Tuhan nas ti ngintu iya penuh enggau pengaga, lalu iya deka pulai pansut ari sepital enggau pengerai ti datai ari Tuhan. Jesus terima kasih. Darah Jesus ngerai ke iya. Darah Jesus nebus iya. Darah Jesus nyuman ke iya ari semua penyakit. Haleluya Jesus. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Oh, kita terus bersama siti lagu juang minyak menjadi kita juang sampai uh, penutup kita. Uh, kita menyembah Tuhan. Ku yakin kau hadir di sini. Ku rasakan kuasa yang tak terbatas. Ku yakin kau nyata di sini. Kemenangan terjadi di sini. Segenap hati, segenap hatiku memujimu. Sungguh besar, sungguh besar kau Yesusku. Segenap hati, segenap hatiku menyembahmu. Kau besar, kau besar, kau besar, kau besar, kau besar. Ku yakin, ku yakin kau hadir di sini. Ku rasakan kuasa yang tak terbatas. Ku yakin kau nyata di sini. Kemenangan terjadi di sini. Kesembuhan terjadi di sini. Kelepasan terjadi di sini. Haleluya. Haleluya Tuhan. Haleluya Jesus. Kemenangan Tuhan bisi diau ba enggau kami. Kelepasan Tuhan bisi ba nur tu ba menua enggau bansa kami. Oh terima kasih Tuhan ke pemanah nuan malam tu. Kami pechaya Tuhan nuan udah ninga sampi uh, anak nuan, nuan udah ninga semua Sada kami Tuhan. Lalu kami pechaya Tuhan, Nuan deka merekat lalu ngereja semua utai ti udah disampika kami nya Tuhan. Lalu merekatka setiap oh leka sampi oh kami malam tu Tuhan. Indah ke bala menyadi kami ti sakit, ti enda nyamai pendiau Tuhan, ti udah disampika kami, kami pechaya di dalam nama Nuan Tuhan Jesus, oh sida bulih pengerai ari Nuan Tuhan. Oh terima kasih, terima kasih ke pemanah Nuan. Indah ke Tuhan kami pechaya oh ba gereja ba menua kami Tuhan oh pemujur nuan oh pemenang nuan Tuhan terus merekat ke semua pengawa ti dikereja kami oh ti digaga kami belama lama ya Tuhan. Apai terima kasih terima kasih ke pemanah nuan malam tu Tuhan oh nuan udah enggau kami indah ke benung enggau kami lalu enggau kami belama lama ya oh terima kasih ke pemadas nuan lalu kami meri sekali baru Tuhan Terima kasih ke pemanah nuan lemai tu laban kami pechaya Tuhan nuan bekereja ba semua sampi ba semua sada kami Tuhan lalu kami pechaya kami claim dalam nama Tuhan Jesus pemenang Tuhan enggau kami oh pemenang Tuhan enggau kami terima kasih apai kami muji nuan lalu nyerah ka pemulai kami ari tempat tu ngagai jadi nuan Tuhan nuan ti nyaga nuan ti ngelindung ukai semina kami ba gerija tu aja Ba bala menyadi kami ti meda ba ba Facebook tu Tuhan. Oh nuan nyaga, nuan ngiring kami belama-lama ya Apai. Terima kasih Tuhan. Terima kasih ke pemanah nuan. Kami muji nuan. Kami nyembah nuan siku aja. Dalam nama Apai, Anak enggau Roh Kudus, Tuhan ti nyadika Juruselamat kami, kami semua dah besampi. Amen. Amen amen. Agi sebedau kitai ngujung kia bisi siku da menyadi kitai dikeminta sampi. Iya nya Jenny Juliana, au laki iya ke nama nya pedis lengan enda ulih angkat ya enggau sida sebilik iya. Tuhan kami besampi ke laki Jenny Juliana enggau sida sebilik iya. Awak ke Tuhan ngerai ke laki iya jari ke enda ulih angkat ulih diangkat ke baru ulih megai lalu bekerja enggau chukup manas. Berekat ke ruang bilik tu Tuhan. Pengerai datai, pemenang datai. Sida gaga manjung muji Allah Taala lalu ngemuliaka Tuhan laban Tuhan udah ngereja pengawa ti besai nengah sida sebilik iya. Terima kasih Tuhan ke pemanas nuan. Dalam nama Jesus kitai semua udah besampi. Amen. Okey, terima kasih semua bala ke datai, semua ke meda online. Tuhan merekat ke kitai enggau belimpah-limpah. Betemu baru maya hari minggu tu lalu pia mega hari tiga ti ka datai tauka hari lima. Tuhan merekat ke kitai semua. Amen. Amen. Amen.